de Timor-Leste. Kalan di'ak maluk telespetadores Grupu Média Nasionál, mak iha territóriu Timor laran tomak husi Lospalos to'o Oekusi, husi Suai ba to'o Ataúro. Liu, maluk telespetadores sira iha rai-liur, iha Amérika, iha Xina, iha Portugal, iha Inglaterra, iha Koreia, iha fatin ne'ebé de'it, ha'u-nia kalan di'ak ba ita-boot sira hotu. Oras ne'e daudaun fila fali hamutuk ho ha'u, Martin do Nascimento Obe, iha programa Oras Ida. Ita-nia bainaka iha kalan kmanek ida-ne'e hamutuk ho Madre Idalia Tavares. Kalan di'ak, Madre. Kalan di'ak. Oinsá Madre nia kondisaun? Kondisaun di'ak. Ya. Em primeiru, Madre, benvindu, benvinda mai iha estúdiu Grupu Média Nasionál iha GMN TV. Ami kontente ho Madre nia prezensa iha kalan kmanek ida-ne'e. Ba dala uluk, Madre, Madre bele introdús Madre nia naran ba. Ha'u-nia naran Irmã Idalia Taveras Taveras. Di'ak, Madre, além de ita-nia naran Idalia Taveras, Madre husi ne'ebé? Ha'u husi República Dominicana, Santo Domingo, Amérika, Amérika Latina. Di'ak, iha ita-nia programa oras ida-ne'e, Madre, ami hakarak hatene uitoan Madre nia prosesu vida relijioza nian, i além de ne'e mós ami hakarak hatene uitoan Madre nia moris hahú prosesu edukasaun nian. Ya, ba dala uluk, Madre, oinsá Madre nia vokasaun mosu, oinsá? Pues, toda vokasaun iha uma chamada. Ha'u sente Nai Maromak bolu ha'u, no interpela ha'u, no kestiona ha'u. Ho ha'u-nia vida, ha'u-nia moris, desde ke ha'u iha tinan 14. Depois, bainhira ha'u hakarak tama konventu, ha'u-nia aman, ha'u-nia inan lakohi. Depois, ne'e problema boot ba ha'u. Ha'u lakohi dezobedese ha'u-nia aman inan, maibé ha'u lakohi dezobedese Nai Maromak nia bolu. Entaun, buat rua ne'e tenke hola dalan klaran. Agora, Madre iha momentu dilematis ida hanesan ne'e, Madre hola dalan saida? Ha'u, depois ke ha'u remata sekretariadu i kontabilidade, ha'u deside servisu. Atu haree se ha'u-nia papá, ha'u-nia mamá troka ideia. Entonces, ha'u servisu, servisu normál, kontente nafatin. I halo sira haksolok mós, i ha'u mós haksolok. Maibé chega momentu ida em que ha'u tenke deside. Wainhira remata ha'u-nia eskola sekundária, ha'u tenke deside. Ha'u-nia maun ne'ebé iha New York, nia trata sura atu ha'u bá estuda iha ne'ebá. Kontinua com ha'u-nia karreira de kontabilidade. Maibé, momentu ne'e, ha'u tenke boso uitoan ba ha'u-nia aman-inan. Ha'u hetan koléjiu ida ne'ebé iha ha'u-nia kongregasaun ne'ebé ha'u agora iha. Simu ha'u, maibé sira fó oportunidade ba dalan tolu, dala tolu, i ha'u la konsege atu modo atu sai husi uma. Entaun, ho ha'u-nia diretór espirituál, ha'u deside, ha'u tenke bá maski la iha lisensa. Ne'e katak iha momentu ida-ne'e tenke sakrifika apá ho amá nia, sira-nia desizaun. Sin. Pero o amor perdura. Perdura, sin. Oke, madre, hahú tama kongregasi, depois han tempu lubuk ida husi aspirante, postulante, depois novisiada. Sin. I madre primeira votu, ou seja, primeiru votu ou votu temporál iha Sapina? Em 1967. 67. Depois de sai madre, madre hala'o primeira misionária iha ne'ebé? Iha Porto Rico. Porto Rico. Iha Porto Rico han tinan hira? Tinan rua, no. Tinan rua ho balu. Depois de iha Porto Rico, madre? Bá Santo Domingo fali. Em Santo Domingo, ha'u bá hanesan no sé cómo le llama aquí, no administradora del hospital de niño, de hospital de Lavari. Sin. I iha ne'ebá servisu tinan rua de'it, tanba ha'u hahú universidade. Madre foti espesialidade kona-ba saida? Kona-ba sosiolojia. Sosiolojia. Sosiolojia, sin. Madre bele, momentu foti espesialidade iha universidade ne'ebé? En la Pontificia Universidad de Santiago de los Caballeros. Santiago. Sin. Ne'e iha Repúblika Repúblika Dominikana. Dominikana, sin. Depois de estudu iha Universidade Santo Domingo, kontinua fali ita-nia vida hanesan misionária ka relijioza iha ne'ebé? No, depois de eso, ha'u servisu iha pantiasuhan ida, hanesan administradora. Administradora. Sin. Pantiasuhan de labarik 100. Entaun, madre, depois de kuandu primeiru votu, hala'o knaar hanesan misionária iha de'it iha Amérika Latina. Sin. Enkuantu madre deside, husi ita-nia boot sira deside atu mai iha Timor, iha sá tinan? Iha 1800, no sé, sembilan. Sin. 1900? No, 1980, delapan. Oinsá madre, enkuantu mai iha Timor, madre nia impresaun primeira ne'e ba Timor ne'e oinsá? Bueno, lo primero fue el aeropuerto. No había aeropuerto. Aeroportu la iha. Aeroportu la iha, la iha. Depois, wainhira ha'u to'o uma, irmã haruka ha'u han, maibé ha'u haree, ha'u hanoin katak iha buat seluk, maibé el primer plato fue un batar, batar toos, i ho, ha'u la hatene, ha'u bolu modo duk. Entonces, ne'e impresaun ke marka ha'u, tanba hahán la iha, ita tenke han batar, i batar ke ha'u nunka han, i ha'u-nia rai fó batar ne'e ba manu. Maibé mai Timor? Mai Timor tenke han. Maibé kuandu hasoru situasaun ida hanesan ne'e, oinsá madre nia pozisaun perante dehan katak iha ita-boot nia rain Repúblika Dominikana, Amérika Latina, iha fó batar, fó ba animál sira, maibé komu iha Timor, ne'e hahán ema nian. Oinsá madre nia pozisaun enkuantu Bueno, primeira. Ha'u me adapté, ha'u adapta iha momentu ida-ne'e. No, ho konsiente, konsiente de que no hay otra cosa más que, la iha buat ida más que batar. Simu realidade. Simu realidade. Di'ak madre, ne'e tanba madre iha buat ruma, iha madre ka iha prinsípiu mak bele halo desizaun ida katak batar ka saida mak iha ha'u-nia oin, ha'u tenke simu realidade. Ne'e prinsípiu saida mak iha madre? Pues sakrifísiu. Sakrifísiu. La iha buat seluk, tenke sakrifika an. Oferese ba Maromak. Buat ne'ebé falta, Maromak supre. Hanesan ohin madre dehan katak perante situasaun dilemátis, hanesan impresaun primeiru ne'ebé madre hetan iha Timor, tanba de'it dehan katak iha prinsípiu sakrifísiu, madre tenke simu realidade. Agora madre, depois kuandu iha Timor, ita hala'o ita-nia knaar misionáriu primeira iha parókia ne'ebé? Parókia Motael. Ne'e iha 80? No, ha'u mai iha ne'e 82. 82. Tinan rua iha España, iha Roma, prepara atu mai Timor. Tanba sira la fó, momentu ne'e ita tenke mai ho sura preparada, husu permisu ba Indonézia, i tenke mai ho hotu-hotu prontu. Entonces, tinan rua ha'u iha España, iha Roma. 82 hahú knaar iha Parókia Motael. Sin. Iha Parókia Motael, madre hala'o knaar hanesan madre knaar pastorál ka, ou knaar pastorál em termos saida? Em término social. Y después, en término de directora de la clínica de Motael. Diretora da clínica Motael. Oinsá madre ho vida espiritualidade karmelita nian dehan katak orasaun ho fraternidade. Oinsá atu bele implementa ka moris, hamoris vida espiritualidade ida-ne'e hamutuk ho povu Timor. Liuliu, liuhusi dalan madre hala'o knaar iha ospitál, liuliu iha Parókia Motael. Pues, liuhusi servisu. Servisu de'it. Ita bele halo buat barak. Maibé bele tenke halo ho intensaun. Wainhira ó iha intensaun, ne'e hotu-hotu la'o di'ak. Fraternidade la'o di'ak, no orasaun la'o di'ak. Hamutuk ho povu. Ha'u iha grupu ida, ho mais de 100 membros, Tercera Orden Carmelita. Es una tercera orden, pero sira hanesan leigos. Leigos. Servisu ho ha'u. I ha'u-nia komunidade mós ajuda. Entonces, unidas podemos hacer muchas cosas. Unidas podemos salvar la vida de oración y la vida de apostolado. Liuhusi dalan unidade mak ita atinje ita-nia mehi. La unión faz a força. Di'ak, oinsá ho kuandu perante servisu barak, oinsá madre nia vida orasaun, oinsá? Pues, ha'u buka tempu. Dala ruma, ha'u hela to'o 10 horas kalan, ou depois de 10 horas, konforme. Ha'u buka tempu. Y el tempo es lo que me fortifica. Fortifica mi vida y fortifica la vida comunitaria. Através de orasaun. De la oración. Di'ak madre, ha'u rona istória katak madre momentu iha trajédia 91, trajédia de Santa Cruz, madre hanesan sei kontinua nafatin servisu iha parókia Motael, ao mesmo tempo iha klínika Motael. Oinsá madre iha situasaun trajédia ne'e madre hala'o ita-nia servisu pastorál? Oinsá madre bele esplika uitoan situasaun momentu ne'ebá? Pois, situasaun difisil uitoan. Ami foin halo klínika foun ida, la'ós klínika ne'ebé agora iha. Klínika foun ida atu loke maternidade. Maibé, sé mak estrena, sé mak uza ba dala uluk, ema husi masakre de Santa Cruz. Madre Margarida Kanosiana ho ha'u, nia lori ema ho kanek, feridos, ha'u simu. Momentu ne'e, ha'u mesak iha klínika ho enfermeiru Macário, enfermeiru rua, enfermeiru Macário, enfermeiru Vicente. I ami la iha buat ida, la iha preparasaun. La iha buat ne'ebé estéril atu suku, atu. Entonces, Macario me dice, hateten mai ha'u, "Irmã, la iha buat ida estéril." Ha'u hateten, "Macario, iha momentu ne'e, ita la tenke buka estéril. I se ita tenke tesi, ita tesi depois suku." Entonces dice, "Ay, irmã, pero que ne'e va contra la regla de saúde." Yo, "Va contra la regla de saúde, pero contra la emergencia. No va contra la emergencia. Una emergencia ita bele." Entonces así conseguí, ami bele. Iha, mezmu ke kontra regra, maibé iha momentu emerjénsia i tenke Tenke hola dalan, sin, hola dalan, se lae, moras fakar raan, fakar raan, emorrajia. I ami la hatene halo buat seluk. Entonces, gracias a Dios, nia ida de ema ne'ebé ami atende iha klínika mate. Nia ida, ni sikiera infesaun ida. Hotu-hotu moris. Hotu-hotu moris. Perante situasaun momentu ne'ebá ema komu mate barak, ema kanek barak, sira ne'ebé kanek com certeza mai klínika. Oinsá madre, perante situasaun difisil ne'e, madre nia pozisaun oinsá? Hanesan ema estranjeiru ida, hanesan ema misionáriu ida, hola parte iha ami-nia situasaun iha istória Timor. Oinsá? Ne'e situasaun, wainhira ha'u sama rai Timor, ha'u timoroan. Situasaun Timor, ne'e ha'u-nia situasaun. Entaun, ha'u labele halai de'it situasaun. Husi situasaun, ha'u labele halai. Ha'u tenke afronta buat ne'ebé, no simu buat ne'ebé Maromak tau iha ha'u-nia liman, hanesan ha'u an rasik. Iha ema ne'ebé mai halo tratamentu iha momentu trajédia 91. Oinsá, ema barak ou ema uitoan? 91 ema barak. Mai, ha'u la hatene. Pero kama ne'ebé ami prepara ba maternidade, hotu-hotu nakonu, depois iha fatin ida seluk, ne'e. Depois iha, bueno, hotu-hotu nakonu. Iha rai mós iha, ami tau kolxaun iha rai. Hanesan ohin madre hatete katak, kuandu ha'u sama Timor, ha'u ema Timor. Claro. Situasaun saida mak ha'u hasoru, ha'u timoroan. Sin, sin. Ida-ne'e madre artikula filozofia da moris ida-ne'e, ne'e iha prinsípiu saida mak bele lori madre artikula liafuan ida-ne'e sai? Pois, Nádia, ha'u misionária. Ha'u misionária. Ema ne'ebé entrega an ba misaun ida, tenke lori ho rezultadu ne'ebé mosu. Depois, ema halo tratamentu iha klínika Motael, nia durasaun han tempu hira? Pois nada. Rezulta, ha'u bá Afatuhada, a eso de tuku 3 lokraik, atu prepara kaldu ida ba pasiente ne'ebé ha'u iha. Iha ne'ebá, simu telefone ida. Madre, ami orsida kalan bá asalta Policlínico de Motael. Entonces ha'u la hatene halo saida. Maibé ha'u husik sasoro ne'ebé ha'u halo, ho kaldu. I mai lalais Policlínico. Ha'u hateten ba irmã Josefina, ami-nia delegada uluk, dehan simu yamada ida de que sira mai asalta Policlínico de Motael. Ha'u serena, ho una serenidade extraordinária, komunika ba Monseñor, Monseñor no, era párroco, Padre Ricardo. Entonces dice, ¿qué? Yo, sí, he recibido una llamada de que vienen a asaltar el Policlínico de Motael. Entonces, Padre Ricardo me dice, halo favór, llama a polísia Paulos. Se, uluk. Polísia timorense. Timorense. Bolu y comunícale esa llamada que tú has recibido. Él antes era el jefe de la policía en Indonesia. Entonces, ha'u bolu, y polísia Paulo se presentó al policlínico, se presentó con un calzón y hanesan ne'ebé halo olahraga. Y yo le cuento el esto. Dice, irmã, atenta al teléfono. Ha'u bá a investigar. Investigar. Se iha buat ruma, ha'u komunika. Entaun, tiene que comunicarlo para los pacientes. Sí. Comunicarle para los pacientes. Digo, bueno, esto es más duro para mí porque ellos se van a inquietar. Sira la hakmate. Sira la hakmate, porque sira iha situasaun, situasaun, sin, kanek, ne'ebé psikolojikamente tenke. Sin. Entaun, ha'u fó korajen ba sira, dehan, acontece esto. Ha'u simu xamada. Ha'u rasik simu xamada. I no sé se imi hakarak hela iha ne'e ou hakarak fila ba uma. Sira hotu-hotu hamriik, ha'u la hatene biik tanba ida fakar raan. Bueno, ida lae, hotu-hotu fakar raan. Sin. Tanba suku ne'e ne'e. I entonces, ho biik, sira hotu, ami hanesan pamper agora, falur, ida ne'ebé, bueno, hotu-hotu ami falur ho Ho hena? Ho hena, Sin. Ho toalla, sira ho kalsaun, i sira la'o. Sira biik maka'as, sira esforsu maka'as. Tanba, se dize, sira hateten, se ne'e akontese, ita hotu-hotu mate. Entaun, sira deside sai husi klínika. Sin. I sira bá hanesan ema ne'ebé di'ak. Ne'e, ha'u haree buat ne'ebé estraordináriu iha. Nai Maromak fó tulun, fó kbiit. Entonces, así terminamos solamente no sé si era australiano o era americano, no le pregunté ni la nacionalidad, que tuvo un, desde aquí hasta aquí, una herida. Ami suku, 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 ata. Parece que un jornalista, sí. Sí, era jornalista, sí, era jornalista. Entonces, nia mós hetan kanek hotu. Hetan kanek. Tanba trajédia. Sí. Madre, iha momentu, iha situasaun, ita hetan xamada husi ema fuik-leet ida ita la hatene, anónimu, atu asalta klínika Motael. Depois de kuandu ita hatete sira ne'ebé hetan kanek husi trajédia 91 iha Santa Cruz, sira iha kbiit ho forsa ne'ebé boot, hakarak deside hodi sai husi klínika tanba grasa Nai Maromak nian. La hatene, sira xamada ida-ne'e realiza duni, iha asaltu duni ba klínika Motael? No. La konsege asalta. Depois, no, ami kontinua ho tratamentu iha uma. Sira komunika fatin ne'ebé, sira la hela iha sira-nia uma, sira, por ezemplu, iha Pantai Kelapa, iha Hudi Laran, iha fatin-fatin nune'e, sira foti atu hela. Depois sira komunika ba ami, ami iha ne'e, iha ne'e. Depois, ha'u lakohi bá, tanba momentu ne'e ha'u um pouco fechada, vamos a decir, fechada atu, por los indonesios. Entonces, yo, ha'u la, donde sira haree ha'u bá, iha ne'ebá sira iha mós. Entonces, ha'u lakohi bá, ha'u lakohi bá halo kurativu, se lae ke ami delega enfermeiru ida atu bá keliling. Pelumenus madre hatene totalidade ne'ebé sira halo tratamentu iha klínika de Motael na'in hira? Pois, ema barak, barak. Me parece que eran 20 y tanto, 24, 25. Feto mane? Feto mane, sin. Ya, depois de situasaun ida-ne'e, madre kontinua nafatin servisu misionáriu iha kliniki ida iha Motael ho parókia Motael. Sin, sin. Ne'e to'o sá tinan? To'o 93, 93, 93. Depois ida-ne'e, madre hala'o tan knaar misionáriu iha Timor iha fatin ne'ebé de'it? Ha'u iha Maubara, no iha fatin, tanba uluk ha'u pertense a dewan kongregasionál. Sin. I entonces ha'u tenke hela iha fatin ida ne'ebé bele proporsiona ha'u-nia servisu. I momentu ne'e ha'u deside hela iha Maubara, iha kaza de retiru ne'ebé ami iha ne'ebá. No es que decide, sino que me dieron esa misión. La'o knaar tan iha Maubara. Sin. Iha Maubara han tinan hira? 96 to'o 99. No, to'o 2000. 2000. Iha ita-nia knaar misionáriu iha Timor, iha parókia Motael, iha Maubara, depois mai fali Dili. Esperiénsia saida mak furak, i esperiénsia ida ne'ebé madre la haluha, ne'ebé hamutuk ho povu Timor, mak saida? Pues, ha'u la haluha, por exemplo, akontesimentu ne'ebé ami hetan iha Maubara. Besimeira hasai hotu-hotu, ema hotu-hotu husi montaña mai a la vila. Vila. Vila, sin. Ne'e momentu ke ha'u labele haluha. Tanba ami husi Fatubesi tenke mai vila atu fó atensaun ba ema moras, fó atensaun ba ema ne'ebé hamalaha, tanba besimeira la fó hahán. Después, atu ami bele fó han ba ema, parese ke rihun hira no ha'u la hatene. La montaña hotu, montaña hotu tun ba. Ami tenke te'in dadeer to'o después de mediodía, ami bá fahe. Bá fahe hahán kalan. Dadeer-saan, ami fó ba labarin, no ba ferik-katuas, fó matabixu, susubeen ho bolaxa, kue-masin. Depois de lokraik é ke ami bá atende populasaun tomak. Pero iha venten Maubara, no iha pousada, pousada Maubara, ne'e nakonu. Wainhira ami bá konsulta iha ne'ebá, ho karreta nakonu ho hahán, bidon, bueno, bidon, masa boot ne'e. Sin. Ha'u labele haluha asaltu ida ne'ebé iha ne'ebá. Besimeira sa'e ho tudi boot. Mutin, afia, foin afia. I Ha'u hateten ba amu ida ne'ebé akompaña ami. Amu, ita haree buat ruma, desde husi sorin ne'ebá. Entaun, depois es hora de que no continuemos, paremos aqui, ita hapara i sai, porque la, situasaun la di'ak. Sin. Entaun, ami tun husi pousada de Maubara. Depois, sira mós tun. I ami bá, fahe iha eskola primeiru. Iha eskola sira hahú fakar hahán, tanba ami hakarak oho ema. Ne'e ne'e palabra de Besimera. Entonces, ami, qué sé yo, ami atrapalla ho situasaun nune'e. Depois ami kontinua ba Benten. Kastelu. Kastelu. Kastelu, sin, bueno. Entonces, iha ne'ebá, iha ema barak mós. Maibé iha ne'ebá ami labele fahe. Sira atravesa karreta ida iha oin, karreta ida, ami-nia karreta, nune'e, sira atravesa karreta iha oin, karreta iha kotuk, i sira husi ho besi atu. Entonces, ha'u hateten ba amu, amu Geta, Indonésio, dehan amu, situasaun la di'ak, situasaun la di'ak. Ita tenke hola desizaun ida. Tanba ita labele moris, labele sai husi ne'e. Depois ha'u haree ke iha sorin, iha oportunidade ida karreta halai. Entonces ha'u hateten ba Marcos, ami-nia kondutór, dehan Marcos, tira por la izquierda. Bá husi eskerda. Husi eskerda. Sin. Sin. Entonces, Marco me miró así, dice, pero ya, ami, digo, Marco, es hora, lanza. Y entonces Marco ho na karreta, sin, virou, halai, i hotu-hotu hakilar iha ami-nia kotuk. Maibé sira labele halai, tanba sira taka dalan ho karreta ida ne'ebé iha. Pero ne'e ne'e ha'u labele haluha akontesimentu ida-ne'e, labele haluha. Iha situasaun dilemátika ida-ne'e, madre, oinsá madre nia pozisaun? Oinsá madre nia pozisaun perante dezafiu boot ida-ne'e? Pois nada. Ha'u não me importaba morir. Ha'u la interesa moris iha momentu ida-ne'e. La iha interese ba ha'u-nia vida, sino por el pueblo. Importante ke ha'u servisu ba povu. Sin. Mate ba ha'u la sai kestaun. Não, la sai kestaun. Olha, madre, ida-ne'e tanba hetan inspirasaun husi vida espiritualidade, orasaun, fraternidade, ou seja, husi buat ida ne'ebé sai sentrál liu, husi Jesus Kristu. Ha'u la hatene ha'u-nia forsa mai husi ne'ebé. Ha'u la hatene. Profeta Elias karik. Profeta Elias karik. Ne'e? Porque la forsa mai husi Maromak. Forsa iha momentu ne'e mai husi Maromak. Entonces, kuandu madre sira sees tiha husi fatin ema asaltu, besi-merak sira asaltu ita, madre sira fila ba Maubara ou fila ba fatin ne'ebé? Não, ami fila ba ami-nia uma iha Maubara. Maubara. Maubara, sin. Depois, mai kontinua fali halo tratamentu? Tratamentu ba. Ami baibain tun Maubara. Loron-loron tun, tanba ami-nia uma iha Fatubesi leten. Entaun, ami loron-loron tun Maubara. Kontinua ami-nia misaun. Kontinua ami-nia misaun. Misaun ne'e atende povu. Povu labele moris tanba hamlaha. Entaun, ami oferese ami-nia vida tanba povu nia direitu. Han, por lo menos, loron ida dala ida. Ne'e iha sá fulan, iha setembru, outubru, to'o? Eso fue antes de la masacre de De Liquiçá. De Liquiçá. Kuandu masakre, madre sira iha Maubara? Iha Maubara. Maibé ha'u iha masakre, te ha'u iha Liquiçá. Maibé mai Dili, tanba ami-nia madre boot venía de Bobonaro i já besik kalan, entonces ha'u akompaña nia Dili. Wainhira ha'u fila husi Dili, no, wainhira ami para iha panti asuhan iha Liquiçá, rona, tarutu de kila, pero la interesa, bueno, no interesa. Se lae ke ami interese de llegar a Dili, atu ha'u hatún, akompaña madre. Sin. I, qué sé yo, la akompaña buat ne'ebé akontese iha Liquiçá. Pero después ke ami fila husi Dili, já kalan, Liquiçá era un desierto. Dezertu ida. Sin. Rai fuik. Entaun ha'u horon raan. Nos desviaron, ami halo desviu ba fatin seluk, ba karreta tenke la'o, labele tama ba parte igreja. I digo, bueno, pues, iha ne'e ema barak mate. Después, ami to'o Maubara, ha'u konta ba irmán sira buat ne'ebé akontese. Entaun, irmán sira hakfodak. I después, al día, ha'u interese de hatene Padre Rafael iha ne'ebé. Padre Rafael iha ne'ebé. Entonces, ha'u tun más o menos 7 horas de la mañana, tuku 7, atu buka Padre Rafael, Padre Rafael mate. Ha'u hanoin nune'e, Padre Rafael mate. Mate, sin. Mate, sin. Entaun, ha'u atrapalla uitoan, ha'u la toba. Ha'u la toba kalan ida-ne'e. Después, wainhira ha'u mai, ha'u ba Liquiçá. Ami buka, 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 i la hetan ni rastro de Padre Rafael ni nada. Después iha labarik ida, ne'ebé Padre Rafael hakiak, bolu, Irmã Idália, Irmã Idália. Ha'u hateten, sé mak bolu? Tanba nia subar iha lutuk ida. Sin. Ne'e. Entonces nia dice, Padre Rafael iha ne'e. Ha'u la hatene, ha'u tama husi okos. I hetan Padre Rafael iha ne'ebá, ho depresivu totalmente. Depresivu. Sin. Hatene loke depresaun. Sin. Entaun, iha ne'ebá, Padre Rafael i Padre José, ida de Flores, totalmente sin, así, ha'u husu, Padre, akontese saida? Así. Ita hakarak buat ruma, entonces ha'u husu, dice, bá komunika obispu, ke ami iha ne'e. Después ha'u mai, langsung ha'u mai husi esto, husi Likisá, ha'u mai Dili. Hasoru Amu Bispu. Hasoru Amu Bispu. Dehan Amu Bispu, Padre Rafael, ami hetan. Padre Rafael, Padre José están iha madre sira-nia uma. I bispu, Padre Rafael haruka ha'u atu ha'u hateten ke sira moris. Bispu hateten, ha'u bá agora mesmo. Ha'u bá lalais. Después telefonó para el, no sé, autoridade husi ne'e. Después, hotu-hotu bá Likisá. Sin. Después, ha'u bá ikus tanba ha'u-nia karreta labele halai hanesan karreta ofisiál. Entonces, wainhira ha'u to'o ne'ebá, Monseñor Belo, que era él, sí. Los sé mak organiza, ne'e, organiza, sí. Sí, o sé mak simu tamu, ne'e, hateten. Ah, imi mai dala, imi mai dala, tama, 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 ke sira enkontru iha laran. Sira ha'u labele tama. Entonces, ha'u partisipa iha enkontru de Monseñor y con los militares y el chama, entonces, iha ne'ebá, Monseñor me dio la palabra. Ha'u hateten ba el señor Leoneto, sí, el señor Leoneto mate karik, ha'u la hatene. Señor Leoneto, porque él perseguía, bueno, él perseguía, sí, sí. Duni. Duni, duni. Nia duni ninia maun, ninia maun na'in rua. Nia duni no hakarak oho nia. Entonces, ha'u hateten señor Leoneto, ita, haree mai ha'u, ita hakarak oho señor José i señor Francisco. Ita persege, ita duni sira. Maibé sira la, ita la konsege tanba ami hasai husi Mauara mai Badari. Ne'e família ida tomak, ne'e hakarak oho. Ninia maun, no maun rasik, ninia primu, maibé nia simu edukasaun tanba avó sira selu. Iha ne'e iha 99, situasaun la'o. Iha ne'e iha 99, iha depois de masakre iha Likisá. Sin. Di'ak madre, ita husik ne'e, madre. Toras ne'e, ita hela tinan barak ona iha Timor. Oinsá madre nia relasaun ho família sira iha Repúblika Dominikana? Tinan tolu-tolu ha'u bá férias. Entaun komunikasaun la'o di'ak. Komunikasaun la'o di'ak. Di'ak madre, husi madre nia esperiénsia iha Timor, forsa boot liu ne'ebé madre lori to'o ohin loron mak saida? Forsa ne'ebé ha'u lori, orasaun. Sin orasaun, ita labele moris. No apoiu do povu. Iha momentu tras momentu, ha'u simu apoiu maka'as husi ema, husi povu, husi igreja. Madre nia esperiénsia tinan barak iha Timor. Oinsá madre nia haree kona-ba povu Timor antes independénsia, depois independénsia, sira-nia moris prátika iha vida morál, étika, oinsá madre nia pontu de vista? Bueno. Ne'e um pouco difícil para wainhira ha'u mai, ha'u haree morál povu moris ho morál seluk. Maibé agora ha'u haree ke la nueva era, ou era foun, la'o hanesan no voy a decir un poco deslocado, no. Pero sí, ho teknolojia, Sin. ho buat barak ke tama iha povu nia leet, el libre mercado, ne'e hace la pessoa moris hanesan ema ne'ebé bele. Maibé iha ninia konsiénsia, ha'u la hatene. Tanba konsiénsia ema hotu-hotu iha. I tenke hatene obrar konforme ninia konsiénsia, pero no desviar la konsiénsia atu atua konforme sira hakarak. Signifika anteriormente, kuandu seidauk independénsia, povu Timor moris iha morál ne'ebé nakonu ho selu. Sin, sin. Hetan de'it influénsia teknolojia i buat seluk. Povu Timor tama iha krize de morál. Krize de morál. Krize de identidade. Sin. Entaun, perante situasaun hirak-ne'e, madre hakarak dehan liafuan saida ba povu Timor? Bueno, ha'u hakarak hateten ba povu Timor, labele influénsia ba teknolojia. Bele uza teknolojia, maibé labele influénsia ba teknolojia. No mós labele fa'an nia morál tanba osan. oinsá povu ohin loron sira-nia vida prática da fé. Bueno. Iha igreja. Iha igreja, ha'u haree ema ne'ebé fiar, fiar. Maibé juventude lakon fiar. Lakon ou haluha ninia abut. Nia abut mai husi avó sira, husi hamá sira, husi. Entonces agora hai un desconcierto ida ne'ebé de desobediência, de la moris livre. I buat seluk-seluk tan. Iha madre relasaun ho ida, iha madre sira-nia kongregasaun Karmelita, iha grupu kategoria sira, liu joven sira. Perante situasaun hirak ne'e, madre enkoraja sira ho dalan saida? Labele deskuida vida de orasaun. Labele deskuida fraternidade. Moris iha fraternidade. Labele deskuida ninia vida komunitária. Di'ak, to'o ba ne'e de'it ita-nia programa Hasoru Malu ho bainaka Madre Idalia, programa oras ida. Ha'u Martinho do Nascimento Obe. Iha programa oras ida ne'e ita hein katak ita foti buat murak husi Madre Idalia nia esperiénsia moris, liu prinsípiu ne'ebé nia iha mak orasaun. Perante servisu barak iha situasaun difisil, liuhusi orasaun nia bele ultrapasa ho di'ak. Husi estúdiu GMN TV, ha'u Martinho do Nascimento Obe, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, ami hato'o obrigadu wa'in ba belun telespetadór sira iha rai-laran, iha rai-li'ur. Obrigadu. Em primeiro lugar, o apelo à unidade do povo de Timor-Leste.